Ó, beca beci cúkuriya, añárar murubbi ókkol, onorá nizor kimoti cómore kurbani doódde, mozulum Ruáingga zatir millotor modé hóros goródde murubbi ól, nizor decór azadi soódde murubbi ól, onoráre dilor sáñte cúkuriya, mubarakbad dir. Aziya abar ekká gorí házir óilam de onorár muúntu, zatir muúntu, añára Ruáingga koumor muúntu, fottí ekzonor zasé sotorko óibolla, fottí ekzonor zasé híndilla zasé negative master plan ottú basi táibolla, basi faribólla. Onoráre zasé aziya Ruáingga Mojlisor Surar fokkóttu beggúnore zasé dawot diya za. Añára onorá zasé bec adiya manúic zasé ICJ r mamela loiyóre zasé fool ói giyé goi híkka. Híkka yó diyan diya forer. Tóile ar kessú manúic Arkanor zobinor lóti Bangladecór kemfor modé zasé manobotar zibon zabon gorédde, kemfor modé zedún niki añár Ruáingga mozulum ókkol asé, iínor matár uottú ziín 70 bosór foijjonto nizor Ruáingga koumoré zasé besi besi hái háiyoró, zulúm kúror ókkolor fúañti miliyóre zulúm goitté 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 ekkuare zulúmor honó címa nái. Duniyair modé zulúm ar honó baki nái. Hé duún zulúm zasé añár koumor uore uiththé. Manobotar assóre loibolla buli Bangladecór rifuji kemfor modé zasé musaferor obostár modé táikke de, hé obostát 70 bosór ze jenosaid goitté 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 zasé, e foijjonto goríyoré aiyér de hodún jenosaidor godfather ókkol loiyóre miliyóre, areggúa zibá niki Ruáingga koumor zasé ki, yar zasé 40 bosóijja foijjonto zasé Ruáingga musolman ókkolor zasé ducmon, zibár nam zasé RSO. E 70 bosóijja jenosaidor godfather loiyóre miliyóre, Mog bagir loiyóre miliyóre, Bormar militari ókkol loiyóre miliyóre, héndilla zibá sairgán fañsgán foijjonto zasé decé zasé gúcona goijjíl de zibá niki terrorist group zibá RSO. Hé sontorasi gucthí ibá kessú zirani hólar decór bol loi, ar zasé ki na hoó Mog bagir bol loi, eker uore ek zasé rifuji kemfor modé zasé Ruáingga koumoré hottá gorér, e RSO hoó de sontorasir gucthí ibáye. Héndilla Ruáingga koumor ziín niki freedom fighter ókkol asé, thaimottú thaime zasé ki na hoó, Mog bagir loiyóre miliyóre zasé ki, Ruáingga koumor ziín niki freedom fighter ókkol asé, taráre hottá gorér RSO ye. Social mediar modé wacca gale zasé galop gazi goríbo de ki buli hoilé, añára Ruáingga koumolla zasé azadilla ham gorír, añára Islam kaim goríbolla ham gorír, añárar nam Islam, añára zasé baigasor, zasé ki na hoó, Bangladecór címantor nabor doijjar modé baigasor tole ehóno así, añára Arkanot así, añára zasé Mog bagir loiyóre zasé larái goríyoré dec loiyum de, Mog bagire añárattú laibó de, second to second imanoré faldai féle de zibá niki ARSO sontrasi gurúp, ibá loiyóre miliyóre ehóno foijjonto zasé ki, kessú Ruáingga zasé ICC loiyóre fool ói giyé de, ICJ loiyóre fool ói giyói. Ar ICC r mosala híyan loiyóre zasé fura Ruáingga koumoré social media r modé fool banai féle de héndilla hodún master plan zasé bidecór medir modé boi táiyore zasé héndilla social media r modé zasé ki nahó Ruáingga koum zasé becadiya koumoré zasé fool banai féler already. Mor muhtarom báiyain ókkol, mojlisor surot báiyain ókkol, tamam duniyair modé asé de Ruáingga zati ókkol, onora iínoré kiyal goró. Hone fool banaiyóre rakér social media r modé. Ibá master plan loiyóre boi táikke de zibá niki guainda buli hoilé hoó, ze guainda zasé bidecór zobinor modé boi táiyore gorér, onora híba follow goillé, kiyal goillé lob faiba. Mor báiyain, mor báiyain, Ruáingga koumottú uggúa zibá leader asé, ei leader híbaré cít dohól goríbolla buli, ei sontrasi gurúp zibá niki nazaizor fua, Israilor zasé ki nahó Netanyahur zasé zenakuror fua, zibá mastor Ayub buli hoiyóre zibá niki terrorist gurúfor zibá fodán asé ibá. Ei zalemor fua zalem ite zasé cít dohól goríbolla. Kuffar loiyóre miliyóre musolmanore hottá goríbolla buliyóre zasé abar noiya goríyore master plan loiyé. Ankorí thaimor uore zasé ki, héndilla Arkan Rohingya Salvation Army re zasé dóngco goríbolla buliyóre zasé. Mog bagi cúde zasé, Mog bagi eká aibó de noó. Mog bagir ziín niki MIA zasé ki nahó Hálatu báiyain, Moutu báiyain, ziín niki aró ALA lóti cúru gorí oinno oinno paáñçottú zasé ki nahó fous aníyoré, héndilla zasé ki nahó ARSA r zasé nanan kisímor zasé ki nahó thíkana ókkolóre zasé guainda hísafe dibolla ARSA tíaiyóre, héndilla goríyoré ARSA re hótom gorí, Mog bagiré zasé ki nahó, Mog bagir théngor tolla fusíbolla, e Ayub bái zasé, Tueme Naingar zasé théngor tolla modé zasé matá lagai dibolla, sóida goríbolla, murti fuza goríbolla. Ei kuffaror fuaye zasé Ruáingga koumor azadilla buliyóre uiththé de hodún mozulum Ruáingga koum, ziínor, hé, ziínor zasé hottá goríbolla, dóngco goríbolla buliyóre master plan loiyé. Aññí request goijjúm Arkan Rohingya Salvation Armyr Brigadier General, zibá añárar General Ustad Khaled sáb, ar añárar zasé Sheikh Burhan sáb, onoráre zasé añára request goijjúm. Onorá añára zani, 90% zasé sotorko asó de añára zani. Onorá yiáno kiyal goríba, ducmone ducmonai gorí fare. Kintu ducmone ducmonai goilleyó, farileyó, híin loiyóre zasé mukabela goijjé goillé, Allaye zasé ducmonor mukabelattú zasé hefazot gorí fare. Kintu aññí edde onottú kucíc gorá foribó. Hé hísabe añára request goijjúm de ki, ARSA r zedún niki nojuwanor bútore zedún niki guaindagiri goródde báiyain ókkol asó, otóba zasé guainda hísabe ham goródde ziín niki asó, onoráttu sotorko ówa foribó. Ziín niki guainda platform or modé ziín niki activity goródde ziín niki añárar commander ókkol asó, onoráttu sotorko ówa foribó. Hanoré zasé kúlasa gorí sarimikká saáiyoró hamoré zasé muúmikká egíye loi zaibá buliyóre acá gorír. Ruáingga koumor zasé support onorálla asé. Ruáingga koumor zasé ki mal, doulot, jan, sób kessú onorálla. Onoráttu dhoraibár kessú nái, onoráttu bói faibar kessú nái. Onorár zasé ki házar házar lokkó lokkó Ruáingga zati zasé ki onorár fisóttu modot loiyóre bói táikke. Onoráttu dhoraibár kessú nái. Zibá óibou goi, fíriyóre nosaibá, di fúra felaibá, basaibálla cectha nogoríba, e zalemor gucthí iínoré. Ze honó hálotor modé Arkanor zobinor modé ARSA sontrasi gurúp hoóde íba Arkanor zobinor meçi fúri nofaré fán. Añárar amir Hozorot Abu Ammaré ze hotá hoói giyé, hé hotá mozin Arkanor zobinor meçi hók no bone RSO ttu zasé uribolla. Karon híin musolman no, híin Feruan, híin Nomurot, híin Israilor gucthi, híin zasé Hamanor gucthi, híin loiyóre zasé ki, híinor théng, híinor nafaikka théng Arkanor zobinor modé bóribolla honó foijjonto zasé hók no bone. Yar baade añí Bangladecór kemor modé ziín niki añárar nojuwan ókkol asó, azadilla ham goródde báiyain, azadilla kurban doódde báiyain ókkol ziín niki Bangladecór zobinor modé asó, nojuwan ól, onoráre rikuwes goijjúm, onoráre yó sotorko batta didde honnán buli hoilé, kemor modé yó zasé boro dóronor zasé endilla mastar plan goríbar zasé ki nahó asé. Ei zibá niki RSO sontorac guruf zibá asé, ibáttu basi táibolla buliyóre, ei ibár zasé sontoraci obostáttu basibólla buliyóre, añárar ziín niki guragara masum baiccá ókkolóre basaibólla buli, héndilla zasé boyoskó murubbi ókkolóre basaibólla buliyóre, ziín niki zedún kemor modé nojuwan ókkol asó, onoráre rikuwes gorír, onorá zasé sotorko obostár modé táiba buliyóre. Onorá nizeré nize sinta gorí soó bazi ól. RSO-r uore acá goijjíla de báiyain ókkol, baf ókkol, maa ókkol. RSO-re soport goríbolla buliyóre zasé tomanna loiyé de maa ókkol, báiyain ókkol. Ze RSO zasé musolmanor fokké táa foredde zagar modé zasé kaferor fokké. Aijja lótiyóre noó, héeñtte lótiyóre zasé aijja 40 bosór foijjonto zasé kaferor loiyóre hát milaiyóre. E RSO-r bútore zetún niki nojuwan ókkol, hókkani robbani nojuwan ókkol accíl, beggúnore zasé Bormar militeri diyóre zasé hottá gora baiyé, cóhid gora baiyé. Ziín zasé Bormar militeri zasé gulamir tole hísabe rakí fare, estemal gorí fare, ei kuffar híine zasé hókkani ziín accíl híinore hottá goraiyé. Kessú Mog bagir átor modé hottá goraiyé, kessú Bormar militerir átor modé hottá goraiyé. Hé hísabe iíne zasé Ruáingga koumor hók loi dibo buli hoiyóre nanan kisimor zasé ki nahó hotábattára, nanan kisimor zasé boñtabazi goríyóre, aijja zasé sórasóri zasé tarár ham, tarár halotor onorá kiyal goríyóre faror. Iín ki musolmanor fokké asé náki musolmanor bifokké, onorá nizeré nize enalais goró bazi ókkol. Ar kemor modé zedún niki añárar zasé ei ticar ókkol cúru goríyóre zasé student cúru gorí, añárar zedún hókkani robbani alem ulama ókkol cúru gorí, onoráttu zasé noiya goríyóre zasé báfor nan zurulot, onorá nizeré nize cíddanto lo. E ducmoni ínottu keéngoríyóre basi fariyúm de, e RSO sontorac guruf ibáttu keéngoríyóre basi fariyúm de, e Mogottu keéngoríyóre basiyóre zasé nizor hók nize loiyúm de. E tin dinna duniya yíanor modé kibábe zasé ki nahó, cíngor moton goríyóre zasé basiyóre tái faijjúm de, nizeré nize zasé cíddanto lo. Ó kemor modé asé de nojuwan báiyain ókkol. Ar hotó háiba tokolif, ar hotó háiba zulum, ar hotó háiba zasé onorár fiçor uottú zasé, e dalalor gucthí iíne zasé onorár matá besi besiyóre ar ho bosór taráre háibolla cúzuk diba. Onorá kemor modé nanan kisimor zasé ki nahó córojontro ókkol solodde, híinor uzu onorá nolej kolej estemal goró, onorá demak estemal goró, híkka onorá kiyal goró. Hon thaimor no hon thaimor modé hondilla ogóthon góthai felaibó. E Feruwainnar gucthí zibá niki RSO-r namor bodmacor gucthí asé ibá, e nafakor gucthí ibáye. Ar zedún niki héndilla zasé añí aró oinno oinno tonzim ziín asé, onoráre yó zasé rikuwes goríyum. Onorá nizeré nize ebar cíddanto lo. 500 báiye báiye ducmon tále tók, kintu kafer loi miliyóre zasé báiyore hottá goró hoóde yían añára itihásor modé ya dekídde, fúnidde. Kintu báiye báiye bonon no tái fare de, ducmona ducmoni tái fare de. Endilla ducmonai no, ze ducmonai zasé kafer loi miliyóre musolman hottá goron. Hé hísabe zasé zedún niki Islam mahaz goródde nojuwan ókkol asó, nobir sinnar zedún niki nojuwan báiyain ókkol asó, onoráre yó rikuwes gorír, nizeré nize cíddanto lo. Arkan Rohingya Salvation Army onorár ducmon no. Onorá basí lo. Onorár báit yían onorá kíyal goró. Añára acá gorír onorá tiní guruf miliyóre, ekkattá óiyoré, e zalemor gucthí iínor lói mukabela gorí, nizor hók nize loiyoré, koumor hátor modé, milloti Ruáingar hátor modé zasé, ufohár buli hoiyóre tulí diba buli acá gorír. Eddúror modé añár boktobbo céc gorír.